Y este viernes 8 personas lamentablemente murieron en una explosión en una mezquita de la minoría alauit en la ciudad siria de Homs. Según la agencia estatal de noticias siria Sana, otras 18 personas están heridas, varias de ellas grave. El ataque fue atribuido al grupo musulmán ultraconservador conocido como Saraya Ansar al-Sunnah. Es el mismo grupo que el pasado 20 de junio envió un ataque suicida en una iglesia de Damasco con saldo de 20 personas muertas. Un funcionario local declaró que la explosión ocurrió durante la oración del mediodía del viernes.